Dawotor mehénnotor zoriya zedún manúic din mozin solaiya bonibóu, híinor suwab dawot doiya ókkole faibóu, uitaráttunó hom noóibou. Hamor cúruttu lagatar 3 silla 4 mac Allar rastar mazé niyeliyoré sair laine mehénnot gorón. Sair lain ki buli hoilé, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí onorár bái Muhammad Faizul Islam, onorár hañsé aziya 6 lomboror paárottún, dawote tabligor 6 lomboror paárottún 6 lombor bídiyo loiyóre onorár hañsé aiccí. Allah toufik diyé, Allah subhanahu wa taalaye rahám korom goijjé dé onorár dua borkote. Te añí faijjí, alhamdulillah, onorá dua goríba. Te yar age fañssúa bídiyo gorí felaiyí 6 lomboror babote, 5 lombor lóti dahái felaiyí. Te aziya ibá las 6 lomboror bídiyo. Te ibá zodi ki ze báiyainde faiyó, e báiyainde noya faiyó de tákile, yar age to fañssúa ziín niki solai felaiyí, fañssúa soli giyói, iín onorá sai felaibá, e fañssúa saiyóre ibáye saibá onorá, ibáye de las, 6 lomboror part. Tóile aziya cúru gorí tóile, tóile lamba no gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dawote tablig. Dawotor mehénnot óiye dé Rosul sallallahu alaihi wasallam ahéri nobi, Rosul sallallahu alaihi wasallam baade ar nobi no aibóu. E nobiwala mehénnotor dawotor hammán fura ummotore gosá diya giyé. Ebar dawotor fozilot, dawotor fozilot óiye dé, dawotor mehénnotor zoriya zedún manúic din mozin solaiya bonibóu, híinor suwab dawot doiya ókkole faibóu, uitaráttunó hom noóibou. Dawot hásolonor torika. Héen dawot hásol óite hamor cúruttu lagatar 3 silla 4 mac Allar rastar mazé niyeliyoré sair laine mehénnot gorón. Sair lain ki buli hoilé, dawot, talim, jumla, ebadot, hikmot. Sair laine mehénnot gorí sówan sífot dilor mazé foida gorón. Sówan sífot ín ki buli hoilé, 1 lombor kolima, 2 lombor nomaz, 3 lombor elóm zikir, 4 lombor ekrame muslim, 5 lombor eklasor niyot, 6 lombor dawot tablig fi sabilillah. Sówan sífot nizor bútore foida óibolla bóli bosór bosór nisabi sillar mazé niyeliyoré, maállar mazé aiyóre, fañs hamor mazé zomi tákon. Fañs ham ín ki buli hoilé, macór mazé háfta mukoror gorí 72 gónta Allar rastar mazé niyolon. Háftar mazé duwá goctó gorón. Uggúa goctó nizor maállat, ar uggúa goctó dusára maállat. Foittó din tinnán ham gorón. Foittó din tinnán ham ín ki buli hoilé, mosódor talim, górot aiyóre talim gorón, 2.5 góntar mehénnot gorón, ruzana ummotor fikir gorón, aiyédde jomaatore nusrot gorón, zadde jomaator hóbor giri rakón, juço ijtimai házar on, nizor elakai morkosor mazé cób guzari gorón. Incállah, e hamor uore tákibolla añíyo razi así, onoráyo razi asó né? Aziyar bídiyo eddúr, onorá bídiyottu onorá saiyóre onorá mani ki dua goríba, ar onorár loi next bídiyor mazé dola ówa zaibou. Toi eçé bútore honó golot solot óile onorá more maf goríba, ar golot solot óile onorá dahái diba, komentor mazé aiyóre onorá hoóde ínottún añí kessú cíki faribá. Toi aziyar bídiyo eddúr, next bídiyo loi onorár loi dahá óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.